Pan ni ai leh tuni i kha khat khat vei neih tutkhopna, thungetkhopna Lai Siangtho mun khat hong sim ning in ah, tuate i hun a kipan pah hi ni in. I hun kipan nading in ah, nitumna gam lam pan Nu Lun in ah, hun kipan nading thu ngetsak le maw, Nu Lun, ci ni ei. Kei ka lau ciangin nangmah kong muang hi. A thu ka phat Pasian sungah lunghimawhna khat zong nei het loin Pasian ka muang hi. Kei ka lau ciangin nangmah kong muang hi. A thu ka phat Pasian sungah lunghimawhna khat zong nei het loin Pasian ka muang hi. Thungetna Nu Lun neihsak hen o. Thungen ni, hun apna. Halleluiah, itna hehpihna tawh kidim a kote nuntakna hong cing hong kem kong biak uh Topa ka Pasian aw. Tuni tuhun laitakin ah Topa leitung kiu li panin ah, aw Topa nangmah hong umko na ta teng, aw tasat lo Zomi thungetna sungah Topa Pasian leitung bup kikum khawmin Topa ka omna tek uh a kigamlat hang nangma sungah pumkhat in ah hih bangin ah, aw lungdam ko thei ding le Topa nangma min phat thei dingin ah a 43 veina Zoom ka tut theih manun lungdamin na min hong phat masa ing. Topa Pasian, ko tuni hong kigen ding thute, aw Topa ka zak ding uh thute khempeuh Topa aw, ka nuntakna sungah ka nuntakpih ding uh le a thakin Topa aw, nangma minthanna ahih nadingin Topa a gen ding na tapate i kam le mukte ahi zong ka zak ding uh thu khempeuh tungah na thupha hong tungsak inla, hih nangmah kong biakpiakna uh a kipatna a laizang pan a tawp dong nong ompih a nong gualzawhpih ding deihin ka hunte khempeuh uh na tapa ka Topa Jesu khat bek a min siangtho suangin na khut puak muanhuai sung a pung a nungta kong biak Topa ka Pasian aw. Amen. Amen. Ai ve, tuna, ya, vaimuakna ahi zong, thugenna tomno ahi zong, tate kisam gen ding om leh, Sia Kaipi a sam hi pah ni leh, Sia Kaipi. Ai le, tua kei gen ding bel lungdamna mah hi pah pah e, tua bek mah hi pen in ci i gen ding. A masa in ah hih ciang dong hong tonpih maw, Topa tungah lungdam thu puak hang. I thungetna pen a kua i kipiak zawh man le sep zawh man hi peuhmah lo in ah, a masa penpen in ah Pasian thupha piakna liuliau tawh kum 4 sung tawntung Topa in hong tonpih lungdam mahmah hang. Tua ciang a nihna ah lawmte teng, note teng mah in ah citaktak in ah man hong pan man un maw, i thungetna a zomto thei suak hang. Tua ahih manin ah lungdam thu hong puak ing. Tuni Zoom bang zong kha khat khat vei ta i ci tei ta zong a, a diakdiak a kei a ding bangin bel sun hun sung teng hi in ah lem in. Diakdiak in ah ni suahna la, ni tumna lam maw, tun U Lun bang nai 4 ci maw. Sia Go Van zong nai 6 khawng ai dia. Khawng hi pan ding nai 7 kim khawng maw. In no ni suah, ni tumna lam a teng in ah nong hanciamte tanna hang lungdam. Tua mah bangin Kawlgam pan zong lai senpi vet do e maw. Dena Siama Luai Zam bang zong a cihna. Gospel a mission field teng a van kawm a pai hi in ah. Phone lai a senpi penpen nading mun ka zuan hi in, khe tawh nai 2 bang ka pai ci maw kai ve maw. In tua zah dong a i kipiakkhiatna, Pasian a ding i sepnate le i thungetna mah picing sak a maw, pi bawl a hi ci bang nong hanciam tentannate uh hangin a lungdam mahmah. Tua mah bangin a Kawlgam vai pen phone lem vet lo, tua kawmkal ah na hun uh pia ngiat, na sum uh bei ngiat, tua man a nong pai tentannate hang un a nakpi takin lungdam. Tua ciang tunin ya Sia Biak ahi zong, Sia Tuang zong maw, tua ciang na Sia Mang, na Tawi Nuam zong maw, Sian Hoih zong, Sian Hoih pen hoi khat a India sang kah pen hi ngian in ci Sia Mang Zam. Tua ciang den a Zangkong pen nu, Zangkong a kici pen Nu Sen maw kua maw, den in tawm vei a mai hong dawk kua uh na. In no teng khempeuh tua lungdam mahmah hang ci-in ah, tua lungdamna thu gen nuam ngei. Sia Zam Bawi zong a zin, Tawlnga hithiat nuam lai peuhmah ding hi ven. Zan ni a inn tung pan keng hi na. Tuni na bang le bang le kimuh loh sawt dei, thugen zong za nuam hang. Puantung silh, nidang a i puantung silh te khong nong gen, nong gal gen gen, nong ko ko cih pian khong phul ding la hi thei sam lo khat hin maw. Pasian i thuthuk nono le i nuntakpih ding thu teng pulak den thei khat hi na, Topan tangzai taka zatsak in maw. Nung sung teng zong a innkuanpihnu dam lo hi mah ta se le Topa i ompihna hangin a tu nung dam. Mah zong nat khoi tawh bang tawh ahi nop tam ngel di ven, tua kawmkal ah hun manpha hong hawm ngiat ahih manin ah lungdam Sia Go Van mahmah zong, i zum maw, en nei zo mawk lo ai siang a, ama a zing phot den kei hin a na huai peuhmah in. Hun hong pia ngiat, na vek un hong pia ngiat le hong hanciam tinten na hih manun a lungdam mahmah hang. I lungdamna koh ding, lungdamna kigen ding ciang bek mah hi na. Hih ci banga Pasian a dingin ah hun manpha pia a maw. Nong pai tin, nong mapan tintennate hangin ah lungdam mahmah hang. In maban a kalsuan toto lai ni. Tuni zong den deuh teng zong Yuzen ah pan a maw, thungetna hong lut ding khat om in tua na na buaipih kei e. Inn lam pawlkhat a phone uh lui pian lemtak lo tenah tua i vaiba let khan zo lo cih khawng zong om in maw. Tua teng khawng a kim a kiang a ten ei thei a lem thei thei ding a hong vaihawmpih. Pasian hun a tawh hih teng a ma nawk toto hi ang ei. Tua ciangin a mi bel 1500 khawng i cin zawh bel sim nawn kei mai ngei a, nidangin bel ta tuat kei, calculator tawh ka sim kei, ka tuat kei, ka ciapteh kei hi ven a. Tun bel tua hi nawn, hi zo nawn keng in a maw. In Pasian hong piak zahzah. Nung kum sung bang bel 100 val, tuni ciang dong bang bel mi 20 tang khawng mah, 10 val deuh khawng mah hong lut veve suak in maw. Kum thak zawh. Tua zong Topa tungah lungdam a ngei. In hong lawmte mah in zong a omna peuh panin a pawl hong zawnzawn siam a, Zam Cing in zong a omna mun pan pawl thak mah hong zotsak toto in a tua hangin zong lungdam cih tua teng hong pulak nuam ngei. Ko innkuan zong Pasian huhna tawh dam uh ngei cih tua teng hong pulak ni ngei. Lungdam ei. Zaksak ding, theih ding om teng zasak thei in a nuam hang ei in a, hanthotna lamah pai masa nin, tua khit takteh i gam i lei a ding thungetna tua tawh zom ni. In Sia Zam Bawi, amah tuni ei tawh om khawm thei manlah mahmah. In hih mun dang khawng i za khin phial zongin ah, hih lai-ah ei tatsat lo thungen pawl ah kizasak nai lo hi ciang. Amah pen Pasian thupha tawh Pasian in ah, a omna peuhpeuh ah Pasian in nasia taka zangin. Tun zong Southeast Asia, Asia nisuahna leitaw lam bup a van ding, a panpih ding, a lamlak ding a Pasian in hong zatsak in nung kum a. Tun ei tatsat lo thungen pawl ah officially a tangko hi ni mate, nakpi takin nuam hang maw. Pasian in hong zatsak ngiat in ah, Pasian in ah a mizat tampi om napi in a nak zat deuh om. Dena Siamah Luai Zamte, a siamah mah mate. Sia Zam Bawite bang Kawlgam hoih loh tawh koici tam maw cici laitak uh Pasian lampi dang khat hong honsak in. Tun Southeast Asia Director pate, Siamah Nu, Siamah Man Bawi zong nung in ah dam lo in. Tua khit zong a ginan zong kiong melmel khang dam uh cih zaite nakpi takin nuam hang maw. In ah Philadelphia pan zong Numang mawtaw hawl kawm hong tu in ah amah zong zan deuh teng khitui naptui tawh om kei hi in ah, zong tun na na vak seusau ahih teh nakpi takin nuam hang maw. Topa na hehnepna tha guan khin hi cih mu hang ei. Praise the Lord mate Numang. Nuam hang ei, nakpi takin nuam hang ei. In Sia Zam Bawi a sam hi pah ni ei, Sia Zam Bawi ama hun a pia hi ni. Lungdam mahmah ei. Tuni-in ah hih bangin ah Pasian hehpihna thupha tawh i kimuh theih manin ah nakpi takin ah lungdam tua bek tham loin ah, Pasian kammal pulak dingin ah hong gen tak ciangin zong lawp mahmah ahi zong a khat veivei hih dan a siate, siamahte mai khawng a thugen ngangngang khawng zong pen khat veivei kisuan giugiau a om e mah tawh. In a thei vive hi le lu ceici a tut kik ding sial a om pian kei mawk in ah. In ahi zongin ah Pasian in ah tuni-in ah, ka lungsim ah hong suak pawlkhat hong gen nuam ing in ah, hong gen hiathiat mai ning in ah hong ngaihsak tentan un la. In hong sau lua le la, lawm de lap a le lai hoih kei vat ei cin hong khaksak ziau le lun la. Hei tuni a ka gen nop pen bang hiam cih leh thuphate, thupha i cih pen bang hiam cih leh ei pau in thupha i cih pen a pha, thu a phate tua pen ah ahi ve. Thu a pha lote pen thupha kici lo in ah thu pha. I thu pha pian, i thu hoih ei, i thu daupai ei, zawi tawn ei i cihte pawl tua pen thupha kici in ah. Lai Siangtho hih mun pen minthang mahmah, Lai Siangtho sangte te mun khempeuh a kidot ngah phial kei hi in ah. Mualtung thuhilhna zong kici, bang hang hiam cih leh mualtung a kihilh ahih tak, a gen thu ahih tak ciang a. In ah tuni-in ah a 43 veina Zoom meeting ah, hong sungkhe nuam ka hih manin ah tua hong gen ning in ah. Mate lian 5 a neu 12. Hih pen Topa Jesu in ah mipite a muh tak ciangin ah mualtung, Topa in ah mualtung a kahto a, tua om laitakin ah, mualtung om laitakin ah a nungzuite in ama kiangah va nai uh hi. Amah in kamka a a nungzuite thu a hilh in ah mualtungah paito in ah tua om laitakin ci, tu in ah kamka ci lailai in ah, Mate in bel nak lim gen mah tel muh taktak ahi ve mah tawh. Tu ding kawikawi tai kawikawi ci zong hi tuan se lo. Tu in ah tua khit tak ciangin ah a kamka ci in ah. Tua teng gen in ci ci a seh tawm hi lo in ah a gen takpi pawlkhat hi in ah. Hih a gen kammal pen tuni in ah koici gen nuam ka hiam cih leh a Topa Jesu gen bang tektek, Mate in ah, a zak bang tektek, a khum bang tektek in ah hong sim ning in ah. Tua khit tak ciang ken koici dan a sang ka hiam, ci zaw ding ka hiam, ahih kei leh kei i Pasian in hong hopihna zia tua hong gen nuam ing in ah. Khat veivei hih mualtung thuhilhna hih thuphate pen khat ciangin ah khat vei ta bang hun zang le a nuam phial ding hi in ah, ahi zongin ah a vekpi a kong gawm tak ciang zong, ka kiginna bang hun hong sau zawzen in ah, ahi zongin ah, a vekpi a gen nuam ka hih manin ah a tom thei tin hong gen phot zawzen ning in ah. A masa in ah ei le ei mahmah kingaihsun in ah tu laitak a tua Topa Jesu i mualtungah a omna, mualtungah a kahtohna, tua a om laitakin ah ei zong Topa Jesu khephung kiangah a tu danin kingaihsun ni in ah. Topa Jesu khephung a va nai phei danin kingaihsun ni in ah. Topa Jesu a kamka na hiam ci in ah en gige in ah tua Topa Jesu gen teng ai ci bang lian in ah hong sim ning in ah, tua khit tak ciang kei i Pasian in ah hong gen dan, tua dan tawmkhat hong kikuppih nuam ing. Tua ahih manin ah Topa Jesu gen bang tektek in ah a ngai dingin hong sa masa nuam hi. Lungsim niamkhiatte in thupha a ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh vantung gam in amau gam uh ahi ding hi. A dahte in thupha a ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh amau in lungdamna a ngah ding uh hi. Lungnem te in thupha a ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh amau in leitung a luah ding uh hi. Gilkial a an duh banga lungsiangtho a deihte in thupha a ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh amau in vakna a ngah ding uh hi. Midang a hehpih theite in thupha a ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh amau in zong hehpihna a ngah kik ding uh hi. Lungsim siangthote in thupha a ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh amau in Pasian a mu ding uh hi. Mi kitawng kilemsak kik theite in thupha a ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh Pasian tate cihna a ngah ding uh hi. Dikna thu hanga bawlsiatna a thuakte in thupha a ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh vantung gam in amau gam uh ahi ding hi. Kei hanga note in gensiatna, bawlsiatna, ahi lo kimawhsakna na thuak uh leh thupha na ngah ding uh hi. Lungdamin na nuam un. Bang hang hiam na cih uh leh vantung gamah a lian noptuamna na ngah ding uh hi. Note pian ma a piang kamsangte zong tua mah bangin a bawlsia uh hi. Hih pen Topa Jesu kammal hi a, eite a dingin ah tuni-in ah hong zak kiksak kammal ahi hi. Thupha a ngah ding uh hi. Bang hang hiam cih leh, ci lianlian in a hang pen gen pahpah hi ve. Thupha a ngah ding uh hi cih ciang bek hi lo lai-in ah, bang hang hiam cih leh, hi toto lai-in a ngah nading a hang mahmah zong Topa Jesu in hong gen ahi ve. Nambat khatna, lungsim niamkhiatte in thupha a ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh vantung gam in amau gam uh ahi ding uh hi. Lungsim niamkhiat, Manglai Siangtho sungah the poor in spirit ci-in ah, kiniamkhiat mah tawh, a lungsim kiniamkhiatte, mi mai-ah kiniamkhiat huhu cih zong hi nai lo lai ahi ve. Bang hi phot penpen hiam cih leh, tuni-in ah kei pen Pasian lo tawh bangmah hi zo mahmah keng ei. Ka kingakna Pasian hi ei. Pasian lo tawh piang keng ei ci-a Pasian i kisapna, lungsim kiniamkhiat taka Pasian kisam taktak hi ngei i cih theihna pen, tua pen kiniamkhiatna Pasian in a mu ahi ve. Topa Jesu in ah thugentehna khat ah na genna, Sadompa le Farisee Lai Siangtho siam mahmah khat, Luka lian 18-na hong pai in ah, Lai Siangtho siampa, Farisee pa in ah pen ngap lo kei lel ahi ve. Kei pen ci giap in ah, Farisee, Lai Siangtho zong siam a cih zong gen kha ding ahi ve. Seh sawm sawh seh khat zong pia ing, leng masel dong nangawn ka piak hi, ci-in ama i hihna teng kal khat ah an nih ve tanna, a tua a gen teng khempeuh bang pen a tan takpi, an khawng a tang takpi le ve, thupi mahmah, kal khat ah nih ve an tang cih mawk pen, ei teng bang i zong thu ngen ning cih ciang i tang zo takpi hiam hi lai ve mah tawh. An tan ma an ne teng, kei bang an tan ma ne leng nuamsa hi lai kai ve. Ina, tua dan khawng ah a kiom hi mai ina, aman pen ken kal khat ah nih vei tang kai aw, ci-in a seh sawm sawh seh khat khawng zong gen eueu ahi ve. A tawpna bangci se lai hiam cih leh, nang Topa aw, khuapa bang hi lo ka hih manin, piansiah dongpa bang hi lo ka hih manin na min kong phat hi, ci se ahi ve. Amen bang piak dekdek a mai ve. Khuapa bang lo ka hih manin na min kong phat hi, ci kheu ahi ciang a. Ahi hang a Pasian in ah tua khuapa bang lo ka hih manin a cihpa, tuapa pen Pasian aw, kei mawh neipa hi. Hih siah dong pan Topa, kei pen hong kigen siam ah, kei pen mawh nei lua hi. Hong kihom ah, kei pen mawh nei lua hi. Nang bekbek hi ci Topa, ci-a Pasian tungah Pasian a kisapna a va gen takte, Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, tuapa thungetna ngah in, tuapa na thungetna ngah in ah, huapa hia Pharisee pan ngah lo hi ci leuleu lai ve. Bang hiam cih leh aman a kisapna, Pasian a kisap luatna a gen tak cianga siahdong ahih mana a thunget a ngah hi lo inah, Pasian aw, ken nang hong kisam ing a cih theih mana a thunget a ngah hi. Pharisee pan zong Pharisee ahih mana thunget a ngah lo hi lo inah, a kiphatsak mana tua hanga a ngah lo na hi hi ve. A lungsim niamkhiat loh mana khat veivei hih Pharisee pa kibang, kei bang kibang kha pahpah ka hi ve. Topa, hua pa bang hi lo ka hih tak ciang ci khawng, ei hihna a kilat nadinga mite tawh kiatkakte pahpah i ve mah tawh. Topa Pasian aw, tuninah mi tampi takte inah gamlakah om inah, an a tuidawn ding nei kei phial ta leh an nong piak manin i va cih khawng zong pen ahi mahmah ahi hanga mi khawng tawh va kitehteh se lo ding e. Topa aw, nang tungah ka lungdam i cihcih ding hi lo. Khat veivei mite a thangah ding ut lua i tak cianga, biakinn khawngah mite i thangah ding ut lua mahmah i tak cianga, khut beng uh, tua i takin a khut nei lo tampi tak om ai maw. Khut nei teng khut lam sin uh a khawng cin a tua beng sak inah, a lungdam mahmah nading uh, a khut nei lam uh a lungkim mahmah nading uh. Ei, khe nei teng ding du, khe nei teng diang du i cih khawng zong, aw nei teng awng du i cih khawng zong pen tua i takin a mi tampi takin a tuate nei lo inah, ente ei teng in nei hiang i cih kiam mawk tak cianga, khat veivei tuate na za ding mah hi le pen nuam a sa ding hiam ci khawng ngaihsunsun pong kai ve. Ahi zong na ka gen lo bang bang ci le, hua pa bang hi lo ka hih manin i va cih sise kul se lo hi a ci nuam kai ve. In, Topa aw, nang hong kisam lua ung ei. Topa, nang tung ka lungdam ei, ci-a siahdong pan a gen tak ciang lungsim niamkhiatte thupha ngah ding hi a cih mah bangin ah thupha ngah takpi hi. A dahte in thupha ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh amau in lungdamna a ngah ding uh hi. Bang hang dah ding? I dahnate bang hanga dah ding hiam cih leh, i mawhna i khialhnate mah tawh, Topa Pasian aw, nang hih zah takah hong it kei hi napi cin, Topa, ka mawhna ka khialhna hong maisak in. Topa, hih na bawlsa leitung hoih mahmah ei cian, nang mahmah thukim lua kisa, tawlnga hi thian na om leitung, na omna leitung, tua pen tun kisia cip mang ta hi cia, leitung i kisiatna hang mahmah zong i lungsimna i sak zungzung pen, tua mahmah zong pen Topa Jesu in thupi sa hi ve. Tua dan ding hi ci ve. A dahten thupha ngah ding hi cih tak cianga, a kul lopi a va pum dah kei ding cih zong hi lo. Topa Pasian, leitung hih bangin om mawk ve. Nang na bawlsa leitung hih ci kei mawk ve, cia Pasian kiangah, Topa aw, ka leitung sia ta. Topa aw, ka gam uh keu ta. Topa Pasian, ka singkungte uh heu ta. Topa Pasian, ka tuinakte uh kang ta, cia Pasian kiangah i va thum, i va kah theihna pen, Topa, khat le khat ka ki-itna uh om nawn kei. Topa, khat le khat kimudah ung, kiho nuam kei ung, kinuak ung. Topa Pasian, khat le khat kicimtak kha ung, cia tua Pasian kianga i lung, i dahna, i pulak theihna pen Topa Jesu in bang ci, tua pen thupha ngahna hi ci hi. Tua khit teh lungnemte in thupha a ngah ding uh hi ci leuleu hi. Bang hang hiam na cih uh leh amau in leitung a luah ding uh hi. Lungnem ci ngeu inah, meekness, meek mah tawh. Hih tengah pen lungnemna i cih pen thanemna hi lo ahi ve. Lungnem i cih leh thanem kibang lo. Mosi bang zong a lungnem mahmah khat hi inah, leitung khempeuh ah lungnem penpen hi ci hi ve. Ahi hanga Mosi bang i et tak cianga a thanem dek suai lo ahi ve. A khut tawh khat vei khong, nih vei khong a tup bek tawh pen Egypt te bang si zo pah vel lai ve. Egypt te bang pen amah hi a thagol pawl uh hi inah, Egypt te ei Asia gam a dinga a thagol pawl, Middle East ah a thagol mahmah cangcang deuh hi in. Mosi in that zo cih pen kei bang ka ngaihsutsut ciang Egypt khong a ka va pai tak cianga Mosi bang pen, laisai tuhun dana, champion khong tua boxing khong ong lah te pawl a dan bang hi le bel Mosi in bel zo den ding ahi ve. Khat vei tup khong tawh nuam pan pen that zo mawk ahi cianga. In, ahi hanga amah pen a lungsim nem mahmah ci ahi ve. Lungsim nemna i cih pen i thazawh loh mana lungsim nem hi lo zaw inah, zo pha mahmah ding, A hiang a kinemsak. Tua pen hatna hi ve. Lungsim nemna i cih pen thanemna hi lo zaw in ah hatna hi cih pen hih tengah kei san dan khat in ah kong gen nuam ing. Tuate gilkial a an duh banga lungsim siangtho a deihte in thupha a ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh amau in vakna a ngah ding uh hi. Lungsim siangtho an duh banga duh ding ci mawk ahi. An i gil a kial tak cianga an lunggulh mahmah i ve mah tawh. I dang a tak ciang tui lunggulh mah. A tua dan mah a tawntunga lungsim sianthona nai nawnna ding hi lo. En khat veivei i tut muan khawnga, i tut om khawnga i lungsim nai nawng ding bekbek zong hi ve. Facebook khawng en en in ah ka lai sai tuan tua ci zen ve, tuan tua ci zen ve, ei cin ei lei ciak ciak nuam khat veivei bang pen dawng nuam lua kisa reply bang nih veivei bang mek dedek a mai ve. Dawng nuam lua. A yang va dawng lian hi le hang la tua teng tawh a kisa kei ding. Tua dan mah zong innkuan sung khawng, i pawlpi sung khawng, tua khit tak i community sung khawng a zong pen thuduh lua a mah tawh. Tua na cih vial, tua na cih huang, i cih khawng det kei tak cianga i lungsim siangtho nawn lo e. A hianga aw amau tua cih huang tua cih nopna hin cia a deihna bel a genda siam lo hi le lente ci milmial lel le hang vai siang lele in. Tua hi manin ah i lungkim theih nading pen tuate in hong mai, i innkuanpihte in hong mai biak tak ciang, innkuanpihte in an lim an tui lim a huan tak ciang, innkuanpihte in ho na tui ding dawn o, ho na an ding ne o, ho na puan hong taisak ing ei, ho inn tai khin ing ei a cih khawng ciang hi lo zaw hi. Lungkimna taktak mah tawh. Tua pen koi teng pana hong pai hiam cih leh Pasian kiang pana lungsim siangtho i deih ngetngut tak cianga hong pai ve. Ka zi bang tawh khat veivei kiho thei ka hi aw, hi vai tawh kisai. Eite in i kizopna i lungsim a siang hiam? I kizopna na lungsim a siang hiam cih hong kidong thei zel ka hi ve uh a. Tua hi kei leh bang dia an buk hoih ta na hah lo, bang hang an min, bang hang nai kawsa ta lo, bang hang an min nai lo khawng mah kici gaga thei ding hi. An a min nai kei leh gil a kial leh a dang khat vaihawm ve ni na. Inn a nit leh va huh ve ni na. Ei guak amau bekbek khawng i sepsak kaikai ciang khawnga ei zi zo peuh kisai mah tawh. Pawlkhat khat an zi lel nong kicih vial peuh mah ken nak zawh luai i cih hun, i cihna hun peuh om mawkmawk e. A hianga tua ding hi lo na, i lungsim siangthosak, i zi tawh kizopna, i pasal tawh kizopna, i tate tawh i kizopna, i bang khat ve ka tate bang ka tai na hun om pha mahmah nong ahi ve. A hianga ka kizopna uh siangthosak nuam ka hih tak cianga amau bang hang tua dana gen uh hiam, bang hang tua dana pau uh hiam cih khawng ka kikukup uh tak cianga amau lam peuh hong man zaw, a kei leh ka san theih hun hong om ahi ve. In gilkial a an duh banga lungsim siangtho i deih theih ding. Ei mahmah pan no nei peuh leu cin kei siangtho veng e cih khawng hi sese lo ding na. Amau a siangtho lo ahih leh zong en i siangtho ding thupi masa pen. Tuate midangte a hehpih theite in thupha ngah ding hi ci. Midangte hehpih thei cih tak ciang hi na, koi ci dan hiam cih leh midangte hehpihna cih pen nambat khatna hehpihna, mawhmaisakna i cihte pen en amau tungah a taktaka gualzo mahmah zaw hi ve. A hianga gualzo mahmah zaw phial ta leng, nang man zaw ci, nang hehpihhuai zaw ci i cih theihna. Kawlpau in gen le တစုံတယောက်အပေါ် သနားကြင်နာမှုပြခြင်း၊ အထူးသဖြင့် သူတို့ကို အပြစ်ပေးဖို့ သင့်မှာ အခွင့်အာဏာရှိတဲ့အခါ Midang khat peuhpeuh pen mawhzon nading, ahih kei leh khialh nading om lua laitak mah zong hehpihna i lah theih ding. Tun siama zih mihoihpa cia i gengen pen Topa Jesu'n siama zih mihoihpa cia a gen laitaka tua bang siama zih ahih nak leh a hoih cih bang om lo ahi ve. Siama zih cia mi et neute uh ahi ve. A hiang Topa Jesu'n Good Samaritan cia thu khat hong gen se tak cianga Topa Jesu'n zong khelhna ciang khat nei hi. mipite i deih khol loh pawlkhatte pen aman hoihsak mahmah gen se maw. Siama zi a cih le ciang banga pen hih teng thum lakah kua in hih pa huh hiam cia a dot tak cianga tua tangvalpa bangin pen a min zong gen nuam lo ei ve. Siama zi pa cia a dawn lian ding pen a min zong gen nuam lo bang ci zen hiam cia. Tua a napa a huh pen pa mah hi lo dia ci se ve. Siampipa hi lo, Levi pa hi lo cih pen gen thei lo ding ai. A hianga siama zi pa hi vaw a cih lel ding pen a siama zi cih nangawn a kam pan a pusuak nuam sak nuam lo ei tak ciang, wa cina pa huh pa hi lo dia ci ai. Hih lamkianga a tukpa le siama zi pen a omna mun kikhek lian henla, siama zi pen lamkianga a tuk henla, tua lamkianga a tukpa pen siama zi munah a dam siset in hong pai kha leh, kua pan zong huh khol lo kha ding ai. A omna mun uh kikhek lian ding le huh khol lo kha ding. Ahi zonga amah in ah tua munah midangte tungah hehpihna nei. Hehpihna a cih pen amau hong thuk kik ding cihna lametna zong hi peuhmah lo. Hong thuk kik kei phial ta leu zong, ka omna mun uh kilaih phial leng zong aman hong huh kenteh cih thei gekguk a, a va huhna pen mite thupha, mite hehpih theihna na hi ei ve. Tua ahih manin ah ute naute le tuni a online pana ngaite ahi zongin ah mi i hehpih thei hiam? Mi kong hehpih ding lo tu le hehpih theih ding om ve vua i cih khong om gega sa ei ve maw taw. A Topa Jesu cih pen hehpih theih ding om ve vua cih zong hi khol lo. Hehpih theih taktak kei leu cin hehpih huh, i huh ding ahihna le huh ding cihna hi pen Topa Jesu kammal hi. Tuate lungsim siangthote in thupha a ngah ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amau in Pasian a mu ding uh hi. Lungsim siangtho, tuni in a zong gen khin a, lungsim sianthona, tua i lungsim mah i ngaihsutnate David kumpipa in bang ci hiam cih, David pen en i gen tak cianga David i cih nak le pen Bathsheba i mitkham pahpah laklak ai ve maw taw. Ahi hanga hih David pen Pasian in ah ka lungsim bang a nei, ka lungtang tawh kibang ci tangial lam hawk ahi. A Pasian lungtang le David lungtang kibang ahi leh cihnop kei, Pasian lungtang gina kei si cihnop dekdek a mai. Ahi hang a lungtang ka lungsim tawh kibang, kei ka deih namte hi a ci ahi ve Pasian in. Hih pa lungtang hi vaw, ka deih namte pawl hi vaw, ka paktat mahmahte pawl hi vaw a ci ahi ve. Bang hang hiam cih leh mawhna khong a bawl tak ciang zong kisik pah velvel lel ahi ve. Prophet Nathan hong pai tak cianga kisik, tua kisik bek tham lo a la bang hong phuak in ah, aw Pasian aw, ka lungsungah lungsim siangtho hong piangsak inla, a kip ka lungsim thaksuaksak in. Okay. Ka lungsim thaksuaksak in Topa. Ka lungsim siangthosak in ci ngeungau hi. Nang omna pan kei hong paikhiasak kenla, kei tungah Kha Siangtho lakhia ken. David i lau penpen bel a galte na zawh ding khawng sanga Pasian kiang pana Pasian a paikhiasak ding lau zaw hi ve. Ina Pasian ina tuni ina eite i lungsim Pasian mai ah i siangtho hiam? Siangtho i cih tak ciang ina kei mawh keng, kei khial keng cih nai lo hi, tua zong hi khol lo zaw ina Pasian i ngaihna, Pasian i lunggulhna, Topa hong siangthosak in, kei kiang pan paikhia ken maw Topa, ka nong piak ka sunga om la Kha Siangtho lakhia ken cia Pasian kianga Pasian tawh i kizopna. Tuate mi kitawng a kilemsakte in thupha ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh Pasian tate cihna a ngah ding uh hi. Tuni ina a kitawng kua teng om hiam? I minam sungah zong a kitawng, kam tawh kitawng ahi zongin, a huih tawh kitawng ahi zongin, a kilai ahi zongin, a kithat ahi zongin tampi tak om hi. Pasian ina tuni ina i lungsimte hong en nuam a, mi kitawng i cih pen i zi i tate tawh i kitawng kha hiam? Tua khit tak ciang ina i leng i pam tawh kitawng hiam, i beh i phung tawh kitawng hiam, i pawlpi mite tawh kitawng hiam? Tuate khat veivei ei le ei nangawn kithukim lo thei ve, kitawng thei ve. Ei le ei ka cihte ei kei le kei kitawng thei. Tua teng ka sep ding hi vaw cin, ngap nai keng e. Tua teng sep loh ding hi vaw, sem nuam zaw veng aw. I cih khawng nangawn zong kitotna khat mai ve mah. Conflict i cih pongpong pen ngaihsutna khat sang a tamzaw om tak cianga conflict om, kitotna om hi na. Tulaitakin ah i kitotpih kua hiam? Pasian in ah i kitotpihte tawh tuni-in ah kilemna a bawl ding. Ka zi tawh ka kitot leh ka zi tawh, ka tate tawh ka kitot leh ka tate tawh, kei le kei ka kitot leh zong khat veivei thunget ding hoih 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 ve aw cin ah kithawi na tua laitaka Facebook hong va en teh tut kha. Thu ngen le hoih ding ve aw cin khuk ding lenlan in ihmu suak ci khong. A tua nangawn pen kei le kei ka thagui ka thatang ka ci le ka sa tawh a kitawng na hi gige kai ve. Kitotna. Ina i kitotna khat om zenzen le maisak ding. I kilem kik ding Topa Jesu in deih hi. Khat veivei pen en i kitotpihte in hong thum masa ding cih khawng ki-ut ahi ve. Ahih kei leh hong khasiasak ten hong thum masak ding. Hong thum bek tham lo a amau nuntakna dong kikhel pen kisik tuak mah mei i cih khawng te maisak ding khawng en ngaihsun nuam pan hi ve. Ahi hang Pasian in ah tuni-in ah tua mahmah zong hong thum ta kei leu zong a mawh ma maisak ding cih pen ama deihna na hi cih ciat hi. Dikna thu hanga bawlsiatna a thuakte in thupha ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh vantung gam in amau gam uh ahi ding hi. Dikna thu hanga bawlsiatna thuakte. Hih tengah bel a dang zong tampi tak om kha in cin ah khatvei ka va tuah khak khat pen Pasian nasem tampi tak omna khat hi na, kikhopna khat hi na. Tua thugen ding thum khawng khat pen meisetna pia uh na. Tua a masa pen nupi khat hi na. Sanggamnu pen a pianthak zawh kum 3 tak ciangin ah thong kia in ah kum 10 thong va kia hi. Tun hong pusuah zawh kum 5 pha pan hi. Ahi hang Pasian hehpihna tawh a pawlpi pen 5000 bang pha ta. Ahi zongin ah tu laitaka a neih a khut cin teng pen a thak hi ci maw. Ken tel mahmah a bang ci nopna hiam ka cia ka dot leh a khut cin pen tua palik ten ah a thu a dot laitaka hih Pasian thu gen nawn ken a cici laitaka gen veve cianga a thong kiatna zong gen, a pusuahna palikte kiang hong va gengen ai cianga lawmten a khut cin na dokdok dan na pia len kei tak cianga a khut cin teng a thak hi ci maw. A lai sai. Tua khat, tua khit cianga khat hong meise leuleu na. Hih pa pen Pasian kammal hanga Pasian ha dinga cin deih taka hong meise dina. Tu laitaka a ha teng pen a tamzaw a tuh hi, a thak hi ci. Palikte na bawlsiat laitaka nak bawlsiat lo cia thong pan hong tuahkhiat tak cianga van Pasian thu na gen lai leh hong cih ding uh ci a ha tum mai tum ai tak cianga a ha teng muih mang ai tak cianga tua a hate pen a thak vive hi. Tua lian laitak banga bel Topa hih muna kei hong kimeihset kei ta peuh hen aw cia thu a ngen hel kei. Hih director te tua ei bangmah hi nawn het lo tua. Tua hi takin ah Pasian mai-ah hong kisimmawhna bawlsiatna i thuak leh Pasian in ah thupha pia ding hi. Kei hanga noten gensiatna bawlsiatna hi, ahi lo kimawhsakna ci lai, gensiatna bek hi lo lai mah tawh. Hong kigensia ciang zong hi leh zong pen khat veivei thuak nopna khat om e. Vialte zong aw cih ciang bek hi lel in ah kibawlsia, kimawhsak, tuate na thuak leh thupha na ngah ding uh hi. Lungdamin na nuam un ci. Hong kinen semsem, hih tengah a lim a kong lah pen spring hi na. Hong kinen semsem, hong kinen semsem leh hih spring te pen amau i ngeina dan pen bang hiam cih leh nen semsem, nen semsem lehang i khah tak cianga saupi leng to zo ei ve. Khat khawng nen leng i khah tak cianga tawm khat ling ziau. A yang aw dong mah nen suk ding a hih spring te bang pen. Tua ciang khah leng pen viu leng to zo ei. Tua hi, tua dan mah pen hong kigensiat, hong kipawlsiat, hong kinenniam mah tawh, hong kipah tha, hong kitha, hong kidai tha, hong kisimmawh bawl, hong kiphawk lo, hong kiphawk lo bawl cih hong. A tua dan a om leh nuam un ci lel mawk hi Topa. Nuam lel un aw. Bang hang cih leh a lian mahmah noptuamna na ngah ding uh hi. Tua in ah tuni in ah hih vantung Pasian i mualtung thungetna, Pasian in ah eite tungah hong gen kammal pen eite kiang, eite zak theih dingah hong gen hi kha ding. Ka gensiam kei leh zong ka gensiam lohna hi in ci-in ah, ahi zongin ah kei i ka nuntakna ka phawk dan teng gen kuan hong pian ahih manin ka lungdam. I vekpi in ah Topa in thupha hong pia hen. Amen. Nakpi tak lungdam ei. Tuni in ah Pasian kammal hong pulak Siapa tungah nakpi tak lungdam, Sia Zam Bawi tungah nakpi tak lungdam. I phawk dinga kilawm thuthak tampi tak hong phawk thaksak ahih manin ah nakpi tak lungdam. A diakin ah, tu laitak i context, i khuasak dan, i om dan, i khawl dan, i minam sungah tua ding zong a nungta kammal ahi ding. Topa in amah thupha tawh behlapsak hen. In ah, tu in ah guai, thungetna, mimal thungetna zong i neih det hi ta leh. Tuni a i sermon zakna tawh kizui in ah, i gam i lei, i mipih, i vek a ding mate, eimah zaw, mipih cihte eimah zaw kihel, i gam i lei. A diakin ah Kawlgam, Zogam, koi i omna peuh, gam omna peuhpeuh ah tua thuphate, Zomite pen zawng la lawmlawm i ciangah thupha i gen takte sum le pai, inn le lo, neih le lam, tua lamah kidenna kha in ah hiang, Siapa in ah den a i cih takah i pi, i nu i pa, i pi i pute in ah thupha tawh nong ciau hia a ci uh teh, sum le pai, neih le lam zong hi khol lo in ah, thu hoih la hoih tawh nong ciau hiam, thupha nong keng uh maw, nong pua uh maw a cih teh, ei kamah thupha i cih pen tua Siapa hong gen, Lai Siangtho hong gen thupha tuate ahihna khat vei hong phawksak in. Tua mahmah zong Zomite in ah thupha i nget takteh sum le pai, neih le lam nget ding mah hi e. Ahi zong i nget masak ding pen hihte ahih lam i phawk nading zong thu ngen dih ni e. Zomi Khristiante sungah thupha sang, thupha ngah i cih takteh hihte ahih masak lam, i thungetna hihte ahih masa zaw, ahih masak zawk lam tunin Siapa hong gen ahih teh tua zong kihanthawn ni in, tua mah zong thungetna nei ni in, i mimal ah, i minam ah thupha i cih pen hihte ahih masak zawk lam, tua khit takteh a dang, min le vang neihnate a nunung lam ahih zawk lam, tua kiphawk thakna tawh kiniamkhiatna a cih mah bang a thupat cilna Pharisee le tax collector, tua takah tua mah tawh zong pan dih ni e. Tuni in ah hih lai munah thungen teng tua mah tawh pan dih ni e. Tua khit takteh a dang, tua mah hi inteh Topa Jesu in zong Pasian gam le dikna zong masa un, dang teng behlap ding hi a cih mah banga, a dikna hih thuphate, hihte zon masak ding dan na hi in, tua teng hi leh a thupha tawh behlap ding hi. Ci ahih teh tua mah zong tuni i thungetna ngen in, i minam in zong i thunget dan khat lai in ah, leitung minthanna, min le vang, neih le lam nak nget lua i hih mana hong kitawng mang hiam na thei khang, hih thuphate i nget nading tua mah zong ngen in ah, i minam sungah i thunget dan kihei nading, mate, i thunget dan zong i hei nading. Tua hi hen la, i gamah gilkial dangtak tampi tak om, dena i zak mah banga, Mandalay, Kawlgam Mandalay kim teng, Siamah Luai Zam tung pan, Khamtung gam haksa mahmah maw. Tua teng zong thungetna phawk ni in ah, i gam i lei a ding thungetna nakpi tak i neih khit takteh, i hun masa a hial bawl hi ni in, tate hun nihna lam a lut ni in. Tua lai-ah, khat khat vei maitam kimu buang, i innkuan sunga ding i thunget nop, Topa tung lungdam koh nop khawng om leh kihawm in ah thu ngen khawm ni cih khen nihna ci ni in ah. Tu in ah i vekpi mah in i gam i lei a ding, sawt lo mahmah mate i gam i lei a ding, tua nakpi takin ah i thungetna, i mic mah zong hong in ah, Zoom ah, a bang a Facebook ah ki live in ah, live a hong en zong om tham ahih teh, tua pen thungetna ah mic hong in ah ngen ziahziah dih ni ei ci in ah hong zawn nuam ing ei. In tua a khupna ding in ah thungetna, Sia Tuang, India pan Sia Tuang in ah a khupna thungetna man hong nei hen la, tua khit teh hun masa hial bawl hi ni mate. Thungetna nei ni aw. Tuni Zoom hong kah. Lungsim siangtho taka Topa Pasian na maino ding le Topa Pasian na maipha zong dingin Topa nangmah in thupha hong pia ngiat ta in. Ka theisiam loh thute uh Topa theisiam dingin thupha hong pia ta in Topa. Tuni in nangma lungtuak Topa Pasian ka lung hong tuak pa hi, Topa Kumpi David kiangah na ci a. Tuni in amah mawh hi, Topa khial hi, ahi zongin Topa Pasian a kisik ciangin a khialhnate khempeuh nusia vingveng in ah Topa khatpeuh zong khial kik nawn lo ahi. Na khat peuhpeuh Topa Pasian nangmah dong loin sem lo ahihna tawh kitonin Topa tuni in ka minam bup uh le Topa Pasian tuni in ah Topa hih laitak munah Topa Khrist galkap hangsante adingin Topa thu ka vek un ah Topa thu kong ngen ngiat uh hi. Nangma min tawh zong Topa thupha ka kipia uh hi. Tuni in ah Topa nangma lungtuak dingin Topa ka lungsim sung uh Topa sianthona Topa Pasian hong guan ngiat ta in. Tua hi mah bangin Topa kote lungsim sungah dikna Topa Pasian a om loh phamawh a, ka lungsim uh dik kei mawk leh Topa Pasian na khempeuh in ah Topa hazatnate a kipan bangkim Topa kinetniamnate a kipan om ding a, mite simmawhnate pan om ding ahih mah bangin tuni in Topa Pasian ka thuzak mah bang un ah Topa ka lungsimte uh ah thuakzawhna lungsimte nei-in bawlsiatna tampi takte a om phial zongin Topa ka gam ka lei uh le ka Zo mipihte un ah Topa Pasian den a kigente spring bangin ah Topa bangzah takin ah Topa hong kinenniam zongin ah nangma kha tawh ka kop theih nadingun Topa Pasian nangma thu ah Topa kibulphuhna kip ngiatin Topa ka om nak uh leh spring nakpi takin a kinet tak ciangin ah nakpi takin a hatna a khan semsem mah bangin kote ka upna uh khang semsem a, tunin Topa nangma thuhilhna hih mualtung thuhilhna tawh kisai a ka siapa nong genkhiat kik mah bangin ah Topa Pasian hih thute Topa Pasian kote in teelzaw a, tua tungtawnin ah Topa Pasian mite adingin kote tunga hong khialte ahi zongin le Topa Pasian ka ngaihsutna tawh kheng ngiat a ka gam le ka lei uh a dingah Topa thunei a kicite le Topa makai a kicite ading thu a ngetsak zo ngiat dingin nangma kha tawh kiniamkhiatna le nangma tha kha tawh Topa hat ngiatna hong pia ta in cin Topa nangma kiang kong ngen uh hi. Lungdam ung Topa aw, tuni a kong ngetnate sungah leitung mi ci le sa kai uh khat veivei ka lungsimte uh sia gilo, hehna lungsim kinei, phuba laknopna lungsim kinei, thangpaihna lungsim nei ka hi, keimah man zong ka nei hi Topa. Mite muhsitna bang ka nei, muhdahna nangawn ka nei hi Topa. Tunin hih zah taka hong bawlsiate tungah Topa Pasian bangci neng thuk kik ding. Tunin a thuk kik dingin Topa nangmah bang zong, nang nangawn zong Topa nakpi takin kong cial kha ngei uh hi. Ka ngetnate uh le Topa ka ngaihsutnate uh Topa nangmah tawh kituak lo khempeuhte mawhmaina hong pia inla, kong ngetkhak sunte uh Topa ko deihna bang hi lo, nangma deihna bang piang ta hen ci-in ka Topa Jesu Khrist min suan na hehpihna phatin lungdam thu kong ko uh Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei leh. Amen.